Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Baba, ungcwele, Baba, uphakeme. Akekho uThixo njengawe, akekho uThixo ongalinganiswa nawe. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Baba, siyaphakamisa namhlanje ekuseni sithi bayede, bayede. Wehlukile Baba, awulinganiswa. Umile njalo ingunaphakade, ibiguwe izolo, iyoba nguwe namhlanje, iyoba nguwe naphakade. Awushintshi nakanye Jehova, umile njalo, nezwi lakho alishintshi Baba. Egameni likaJesu waseNazaretha, phakama Nkosi, phakama Nkosi engcwele, phakama mafunga angajiki, phakama Nkulunkulu othembekile, phakama Jehova Elohim, phakama Jehova Mikadeshi, phakama Jehova Jireh, phakama Baba, sizakuba Jehova. In the name of Jesus Christ of Nazareth, you are faithful, Father. You are good and right, oh God. Akekho uThixo njengawe. Namhlanje sisezazwi lakho Jehova. Khuluma kwangathi uyaqala, khuluma kwangathi uyagcina Jehova. In the name of Jesus Christ of Nazareth, lenze hlale kithina Jehova. Prepare the soil of our hearts in the name of Jesus. Make it fertile for your word, oh God. Ukuba limile phakathi kwethu Jehova. Lifanise nemvula kaJehova. Alikabulikwana lingawenzanga umsebenzi. Siyabonga Jehova. Siyabonga mzali wethu. Siyabonga ngoba makukhuluma wena Jehova. Kuyoba kuphelele. Siyabonga Jehova. We thank you, Lord Jesus. In the mighty name of Jesus, now and forevermore. Amen. May be seated, bazalwane, sishayela uNkulunkulu izandla. We may be seated, bazalwane, sishayela uNkulunkulu izandla. Singashaya izandla ezingconywana kunalezi. Thank you, Jesus. Thanda ukusikhulisa kubo bonke abasibukele bekude, abanye basemakhaya, abanye baseyimotweni, abanye bakhona lana. So sibonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi ivangeli lifinyelela yonke indawo. Yazi ukukholwa bazalwane into emnandi kakhulu. Sinokukholwa nje into abantu ababone ngathi angeke ize yenzeke, but kunento nje la kuthina elokhu ivuma njalo ukuthi masiqhubeke silokhu sikholwa. Ngithanda ukubulisa kakhulu umamami lapha emuva semshaleni izandla bazalwane. Ah, nawe ngizokubulisa ngelinye ngithanda izandla kakhulu. Mama, I love you so much. Ngithanda kakhulu uNkulunkulu ambusisele wena. My father umkhulu semshaleni izandla, ithemba lami lelo bazalwane. Nabogogo bami sibashaleni izandla. Bese nebandla lonke lizitshaleni izandla bazalwane. Siyabonga kakhulu ngibona ushone la hey iyangihambula lengwenya le. Iyangihambula lengwenya le. Yazi ubaba womntwana make truste ngomntwana wakhe it means a lot. Ubaba wakhe indoda njengakuthanda ukukhuluma kakhulu. Yeza kimi yathi mfundisi ngizomletha nginaye ofisini emalangeni during the week azile kimi safike saxoxa kancane uthi hayi ihamba kanjani le ndoda ngithi uNkulunkulu sasemuhle kakhulu uNkulunkulu akubusise akukhulise njalo sizoloku sikugadile nje uNkulunkulu asigcinele wena bandla lonke and the team I appreciate you a lot Ntokazi zami la emuva ngimthanda kakhulu nenza umsebenzi omuhle uNkulunkulu alokho engigcinele nina nje njalo nensizwa yami la engakhathali ukulokhu isishutha bazalwane ithatha ama video nezithombe uyasebenza lo mfana lo and understand usebenza kanjani usebenza cishe ngama phone ayi2 sometimes evile kwayi2 azibheka azigada enza yonke into nimthethisa so uNkulunkulu ambusisela wena mfana wami akukhulise njalo ungadinwa bazalwane nimkhuthaze kungathi noma nibona into engathi ayikho right bese nimphelela umoya usebenza ngezinto eziningi ayi-one so akukho easy siyabonga kakhulu simshaleni izandla Namhlanje bazalwane sizofunda we are going to touch the word of God sizohamba nje kancane silibheke silibhekisise silihlole but indlela esizokwenza ngayo sizogxila kakhulu ezwini bese okunye silokhu sikuchaza kancane sizokhuluma ngendaba eyingathandeki kwizizalwane ningakhathazeki ngogesi bazalwane eye ingathandeki kahle kubazalwane sizokhuluma ngendaba ye forgiveness let's all say forgiveness, let's say it again forgiveness, Forgiveness ukuxolela noma ukuxolelana so sizokhuluma ngaleyo ndaba nje bazalwane kakhulu because senza zonke ezinye izinto but we forget this very important aspect or this very important pillar of our salvation because without forgiveness I don't think ngabe khona noyedwa wethu ola silana as a product of yini bazalwane ukuxolelwa we were forgiven ngelinye ilanga umpostoli uPeter kwakwilanga lePentecost lithi iBhayibheli mawufunda kuActs chapter number 1 lithi uJesu uyabaluleka chapter number 1 verse 8 mabeqeda ukumbuza ukuthi uzobuyisela nini na umbuso kubaJuda lithi iBhayibheli uJesu uthi akusikho kwenu kwazi ikhathi uthi but okwenu nini ukuthi nihlale Jerusalem nilindele umoya oyingcwele then uma niqeda ukwamukela umoya oyingcwele then bese nibe ofakazi bami bese yazibala indawo athi iJudea lonke athi iSamaria lonke athi kuze kufike ekupheleni komhlaba then bese after that bahlala eJerusalem then kufika ilanga elalibizwa ngokuthi ilanga lePentecost makufika ilanga lePentecost then there was some sort of a fulfillment yesi propheto esasishiwo umprofeti lesasishiwo uNkulunkulu ngomprofeti uJoel ukuthi ngeyinsuku zokugcina ngiyokwenzani ngiyawuthululela umoya wami phezu kwenyama yonke then uma yenzeka this fulfillment yenzeka kubona then lithi kwakunendawo ezimbili eJerusalem there was indawo eyayiphansi and bekunendawo ephezulu ebebizwa ngeupper room then kwi-upper room iBhayibheli alivezi ukuthi laba kade bengaphansi. They experienced the things that eza experience labakade bephezulu. Lithi but makufika uMoya oyiNgcwele, laba bangaphansi baba ne-confusion because bezwa umuntu ongumGreek akhuluma enye ilanguage i-understandeka, then kunamandla amakhulu kulowo ndawo. Then after amandla enzekile, lithi mabeqala bayaba-accuse. Let's say accuse. Bathi badakiwe. Then mabethi badakiwe, lithi uPeter egcwele amandla kaMoya oyiNgcwele wayesesukuma, wayeseba-explainela ukuthi laba badakiwe. One, you need to understand, bazalwane, ukuthi singaba khona sonke endaweni eJerusalema, but abantu abazo-understanda izinto zikaMoya oyiNgcwele are those in the upper room. Laba bangaphansi, they will always see lezi zinto eziphezulu engathi izinto ezi-wrong, because vele izinto zikaNkulunkulu ngeke uze ukwazi ukuzi-understanda ngengqondo yenyama. So bona bacabanga ukuthi into abayicabangayo kuphela ukuthi utshwala, because the way atmosphere eshintshe ngakhona, because masingena kuye, uma sibanjwa uye, sihamba ngaye, silawulwa uMoya oyiNgcwele, kunezinto nje umuntu ongathi unengqondo nomuntu engathi uhlakaniphile akangazizwisisi kahle, because the things of the spirit are always against the things of the flesh. Kunezinto othola ukuthi kade ngizenza before, but uma ngamukeliswa amandla kaMoya oyiNgcwele, lezi zinto lezi sengikhuluma against zona. Then bazozibuza ukuthi lo muntu lona yindaba udakiwe. So that was a question. So ukudakwa kubona was relevant and the revelation that they had, because isambulo sabo besivele ey'ntweni zenyama. Then uPeter uyasukuma, uthi, "Madoda, labantu laba abadakwanga, but kufezeka isiprofeto uNkulunkulu akasisho ngomprofethi uJoel ukuthi ngey'nsuku zokugcina uyothululela umoya wakhe phezu kwenyama yonke." Then he started explaining about uJesu, amuveza ukuthi uJesu ungubani, aveza their understanding. Then iBhayibheli lithi izwi, it pierced their heart, and those that their heart were pierced, lithi basukuma babuza ukuthi, "Manje ke madoda, senze njani?" Then uPeter kubo uthi, "Le ndaba lena ihamba kanjena ke bazalwane, kuyaphenduka. Mawuqeda ukuphenduka, bese uyabhabhadiswa, wamukeliswe uMoya oyiNgcwele, bese kuba ukuthethelelwa kwezono." Then lento, without ukuthethelelwa, this means there is no salvation without forgiveness. Singangena senze zonke izinto, but without forgiveness there is no salvation. Anything that has to do with salvation begin with forgiveness. Why uPeter, I think abanye bebezibuza ukuthi, "But mina ngixolelwe ini? Because there is nothing that I did uma ngisuka ekhaya. Why must I be forgiven? Because there is nothing wrong engiyenzile." But uPeter is taking them back, because anyone ohamba ngenyama nolawulwa inyama engakahlangani noJesu, amukeliswe uMoya oyiNgcwele, uphila lowo muntu esonweni, because isono does not begin ngokuba isono, but isono silidwa yimfuno zenyama ezingenaKristu. That is why impilo yomuntu is always at risk when a person angenayo uJesu empilweni yakhe, because without Jesus Christ there is no life. Ngiyazi abanye, they are having some questions. Kunezinto ezibuzwayo kuwena ukuthi uyamazi na uJesu, uke wambona na? You don't need to see him, but you need to feel him and know him, because seeing him, bambonile abanye, but they did not believe izinto akade ezibhekile. But wena, you need to have him in your life. Abanye bayatshelwa ukuthi uJesu waye umJuda. Wena, you just tell them that uJesu is not limited to a genealogy, uJesu is not limited to a race, uJesu is not limited to anything that is natural, that is created. In the beginning wayekhona umhlaba ungakabibikho. Abanye bayatshela ukuthi you are separated with your things of the past, uhlukaniswa nezinto zakho. There are gospel that want you ukuthi uzongena uthwele umthwalo, but you need to tell them that uma ngingena kuye, uthi kimi kumele ngizidele. So uma ngizidela, akuseseyimi engiphilayo, but uKristu sephila kimi. So I cannot bring the things ebezingisiza, because the things ebezingisiza before azingisizanga. That is why I have a need, that is why kunesono engisenzile. So everything begin with forgiveness. UPeter uthi kubo, "Phendukani, nibhabhadiswe, bese namukeliswa amandla kaMoya oyiNgcwele." Athi lokho bese kuba ukuxolelwa kwezono, then you receive salvation. So once you talk about salvation, you can't talk about salvation without forgiveness. You can't talk about salvation without what, bazalwane? So now it comes back to us. We are going to talk about forgiveness into two parts. Sokhuluma ngayo ngeindaba ezimbili, but before sizokhuluma ngayo, we need to understand one thing. If ngingene entweni ngokuxolelwa nangomusa, so this means mina iprinciple yami kumele ngiyiphile yini? Ukuxolela nomusa. Angeke ngingene ngokuxolelwa nangomusa bese mina ngifike ngiphila ukungaxoleli nangomusa, because le ndlu, le ndawo engingenise kuyo, i-entrance yakhona was i-forgiveness. So in other words, I cannot call myself a child of God if I do not forgive. I know ukuthi it's difficult, bazalwane. Lezi zinto lezi zezifana forgiveness, u-amen asiwutholi kahle, but it's one of the things that we are not going to jump, because singakwenza konke kahle, but uma singaxolelanga, then we have a problem. And we are going to explain masende isifundo sethu, because sometimes siconfuse ukuxolela nokubuyisana, because lezi zinto lezi azifani, because ukuxolela nokubuyisana izinto ezimbili ezingafani. So thina we have parked in a place of unforgiving because we are thinking we need to exercise the reconciliation. So that is why now today we need to come back to the scripture, sibuyele ezwini, sizozwa ke ukuthi izwi lithini. In most cases, when you want to understand something, you must try to check the author of that thing. So thina akekho omunye esimaziyo who is a resemblance of ukuxolela except uJesu, who said, "Father, forgive them, for they know not what they were doing." Were they asking for an apology? No. But he understood his assignment, that my assignment has to do with forgiveness and holiness has to do with forgiveness. So I'm not gonna carry their burden, because if I carry their burden, zizongimela, zizosinda mina. So the thing that I need to do, I don't need to wait for them to ask for forgiveness. Because usumzalwane athi, "But asokupa itshwarelo." It's not about him kuping itshwarelo. Remember what was said this morning. Thina, we are the light of the world. Isibane sikhanya kanjani masingaphansi kwetafula? Kunezinto la sixolela khona thina isimo singavumi. There are times where we are called to forgive. Uthola ukuthi inyembezi ziyehla. In that time we need to speak like Jesus Christ and say, "Not my will, but your will, oh God." I understand that inyama yami iyala ukuxolela. I understand that my brain is remembering this thing. I understand that inhliziyo ibuhlungu, lo muntu ungihurtile. But what about your will? His will has called us to forgive. Sibizelwe ukuxolela. Singahlala la sizenzise. When we are sitting here trying to glorify him, kunomuntu esingamxolelanga, kunenkonzo esingayifezanga, because kunamaqhubu phakathi enkonzweni. Abanye bathi bekhonza phakathi bebe bengaxolelananga, abanye bathi bekwe-cell group eyi-one bengaxolelananga, abanye bathi behamba beyama-prayers together, prayer partners, but they did not forgive each other and everything that they are praying. That is why imithandazo yabo is not materializing. That is why eminye imithandazo ingazwakali, because God look at the heart le ethandazayo. Mawuthandaza wena but you haven't uxolela abanye abantu, then God has a problem with you, especially if you are a person owazi iqiniso. Uze umuntu athi mina, but umtholisa abantwana abayi-20. It doesn't matter. The issue is that lithini izwi likaNkulunkulu? What does the word of God say? Izwi likaNkulunkulu lisenzisa izinto esingathandi ukuzenza. There are things inyama efuna ukuzenza, but the word of God is denying us those things. That is why esifuna ukwenza asikwenzi, but senza lokhu esingathandi ukwenza, because inyama isehlule. Inyama uSathane uyakhona ukuyisebenzisa. We are stuck in a place of unforgiving because sibanjwe izinto zenyama. How many people, as we are seated here, esingabakhulumisi? How many people esibahlebayo as we are seated here? Iqale kuphi lento? Because before umuntu uzomhleba, this thing begin from the heart. Before uzomkhuluma kabi, this thing begin from the heart. Kunento osuke uyazi, kunento akasuke yenzile, and that thing is holding your heart. Sitsheliwe, if Jesus Christ is our master, we are ought to forgive. We ought to do what, bazalwane? Did he give us condition when he forgave us? No, but he accepted us as we are. He walked with us. How many sins do you commit sewusindisiwe, but you can't forgive a person ongasindiswanga? We need to come to a position and a realization ukuthi lento akusikho ukudlala isonto. This thing of salvation, we are not playing church. This thing of salvation, we are not forming group. This thing of salvation, we are not creating a gathering, but lento begin with an individual. Iloyo naloyo naloyo enhliziyweni yakhe, you are ought to forgive. Xolela noma sewukhala, xolela ukhala, bakukhulume kabi, balehlabazela igama lakho, you keep on forgiving. When they come, you greet. They don't greet back, you pass. You meet them again, you greet. UPeter ngelinye ilanga usuka inyama. UJesu uma bezomhlasela bemfuna, uyavela phambili, ubuza ukuthi nifuna bani? Yimi uJesu. Bawa phansi, then bayavuka again. Then uma isosha lizokhaphulela uJesu, then uPeter uthatha inkembe, ususa indlebe yososha. UJesu uthatha indlebe yososha, uyibuyisele esosheni, uthi obulala ngenkembe uyofa ngenkembe. Then uzonda ungaxoleli, this means akayoxolela. We are ought to forgive. Salvation is whereby we are denying ourselves and live for God. As long as kusaphila thina, that is why we are able to even see and choose ukuthi lona ngizomxolela because ungone kangcono, lona ngeke ngimxolele because ungone kakhulu. But the standard sezwi likaNkulunkulu, it says kumele senzeni? Sixolele. It's a standard of the word of God. God did not negotiate. Jesus did not ask or say, "I'm begging you to forgive," or "I'm giving you an alternative." There is one thing that he gave us. He said you must forgive. We are ought to forgive. Forgiveness is a command. Forgiveness is a command. If we are born again Christians, they are our brothers and sisters, abobhuti bethu nabosisi bethu esingakhulumisani nabo. We are not the salt and we are not the light. If emsebenzini kuney'kimu esiphuma kuzo, kunabantu esingabakhulumisi, kunabantu esibakhulumisayo, then we are not the light. Kwake kwaba nesikhathi emsebenzini la kwaba khona nesiteleka, everyone igama lami laliphezulu, but immediately afternoon I had a meeting with those people and we started assisting each other. Why? Because they need to learn Christ from you. You can't compete with something that is against Christ, because when you compete with it, then nawe uyiyo. One thing ehlula abazalwane ukuxolela. One thing, a problem. That is why the born again Christian church liney'nkinga ezingaka today. It's because we can't forgive each other. That is why today noma kuphunywa la, omunye uneqembu lakhe, omunye unabakhe akabafonelayo, omunye unabakhe akakhuluma nabo. Why? Because sinenkinga yokungaxoleli, and uma ungaxoleli, inhliziyo yakho ibuswa inzondo. Your heart is controlled by hatred, and the master of hatred is the devil, uSathane umaster wokuzonda. For God so loved the world that was denying him, the world that was against him, the world that was persecuting his church. But for God so loved the world that he gave his only begotten son, wathumela indodana yakhe ezelwe yodwa, because he loved the world. But thina mase singene ngaphakathi, we need to be worse than the world. Uze umuntu alinde umhedeni ukuthi kube umhedeni ozoxolisa kuye. What example are you? You are waiting for your hidden neighbor, umakhelwane wakho ongasindiswanga, to come and apologize to you. You have failed to represent Christ. You greet. Let us forgive. Kunama hindrances ke, bazalwane, to forgiveness that make people to not forgive. One, i-ego ne-pride. Let's say ego and pride. Mina ngizokwehla isithunzi makuyimi engiyakuyo. It's no longer I that live, but Christ in me. He humbled himself till death on the cross. And that is why God gave him the name that is above all other name. He is Christ that washed his disciples' feet. He is Christ that never wanted to be worshipped. Just because of forgiveness, and mina, I'm a born again Christian, I have a problem with my pride and ego. Who can point and say, "Nayi pride ne-ego yakho ibaleke kushiya"? It's something that you can't even see. You can think that it's a dictate of the wrong spirit in your mind, so that you will keep on doing things and walking ngendlela uJesu akangayifuni. Omunye wabuza ukuthi, "What if they do it again or do not change after I have forgave them?" Akusindaba yakho. If they do it again, it's not your problem. If they don't change, it's not your problem. As a matter of fact, I want to tell you, the reason why they don't change is because they don't see an example. If maybe I can set a standard and forgive, it can make them to change. Remember that when a person change, does not owe you an explanation for the first time to come and say, "Look, behold, thou art me, I'm changing now." No, a person will change slowly because, like, you constantly doing the things that is right. You constantly forgiving. Uyaqhubeka njalo akona uzozabuza ukuthi kanti lo muntu unjani? Lo muntu unjani lo? Lo muntu unjani lo? Then they will start understanding that lento lo muntu akayishumelayo ikhona, because sibiza izoni ngaphandle, sizithuke, sithi abanye bayaphinga, kanti thina sihleli ngaphakathi zizoni ezaziqinisa ezingaxoleli. They come from outside not knowing God and they make mistakes and we don't forgive them. But we are saying, "Zingudu zebandla, thina kudala sasindiswa." This thing have nothing to do with age. Ukukholwa okungenamsebenzi akumthokozisi uNkulunkulu. We need to reach a time where we walk the talk. We have preached so much, have done total opposite of what we have preached. Because we think in knowing scriptures and speaking scriptures that what is going to bind people. Because vele we are a generation efuna ukunconya ukuthi thina we know scriptures and thina sisindisiwe, but uNkulunkulu akabheki njengomuntu. The more bekuncoma bethi usindisiwe, he looks at your heart. Have you forgave so and so? If not, you haven't complied with my command. Awukalandeli owami umlayelo. Okwesithathu, omunye uthi, "How do I forgive if they do not say sorry?" Is that your problem? AwusuNkulunkulu wena. Jesu akalindanga ukuthi bathi sorry kuye. Uthi, "Baba, baxolele." Awuthi ngeke uJesu because uzothi uNkulunkulu. uStefan mabemkhanda ngamatshe, Stephen, did he wait for them to say sorry? Did he pray that God finish all of them? But what are your prayers against the one that you do not love? Your prayers, even if you don't utter them, but inhliziyo yakho yenze njani mawubona umuntu ongamthandi aphumelela? Because uNkulunkulu akazubanjwa ukuthi awumthandi. uNkulunkulu uzomphumelelisa noma wena ubone ngathi akenzi kahle, because God is not programmed by what we think. Thina we have set a standard of people that deserve to be blessed by God, but uNkulunkulu ubheka ngeyakhe indlela yena. I'm waiting for him to say sorry. Angeke azasho ukuthi sorry, uzombamba uSathana angasho ukuthi sorry. Kanti maybe if wena uzithewusile kancane, wabuyela kuye, wambingelela, wamtshela ukuthi, "I love you," wawusewudlula. Beyizohlala lento ngaphakathi, uNkulunkulu asebenze ngaye, bese abona amandla kaNkulunkulu empilweni yakhe. Abona I once got a testimony one day of somebody who came to me and said, "I've wronged you so much." I said, "Did you?" He said, "But I've wronged you so much." I said, "Okay." He said, "But I've learned one thing. If I come to you ngenayo imali yokugibela, you give me imali yokugibela. If I come to you hungry, you give me imali yokudla. If I come to you ngifuna uncedo, if you don't see me, you call me and say, "Where are you? There is something ekudingayo." You never try to sabotage the system. Even, and I'm talking about the workplace now, because yila sidlebeleka khona emphakathini nasemsebenzini, yila khona i-reality yethu ikhona, because siba holy for 2 hours la esontweni, but masiphuma, that's where the reality begin. Ivangeli lingaphandle lapha sihamba khona, aliphelele pulpit, aliphelele kufakazi, aliphelele kwi-worship, but la sihamba khona, that's where we start preaching. Have you forgave your neighbor? Then the last thing, athi omunye, "But I'm not the one who is wrong here." Who said you are right? Because you are already wrong by seeing that you are not the one who is wrong. For ukuthi ubone ukuthi awusiyo wrong, yilokho sekwenza ukuthi wrong. Athi, "Yeah, why must it be me who is forgiving?" Forgiving has no condition. We are ought to forgive. Matthew chapter number 6 verse 12. Matthew 6 verse 12. Let's say forgiveness. Asithi ukuxolelwa. Hayi bazalwana, sikhulumeni le ndaba. Bazalwana, we can dodge this thing. We can dodge this thing. Abakhe bayobonakala ngani? Ngokuthandana. Angeke umthande umuntu ongamxolelanga. Amen. Yeah. How can you love a person that you haven't forgave? Forgiveness and friendship are two different things. Forgiveness and reconciliation are two different things. Christ did not say, "Reconcile as I've reconciled with you." Because the one who does not reconcile with his brother, then kanjalo nama will not. No, he said forgive. Because uyazi ukuthi reconciliation ingaba namanganyana. I can hug you nozuko ongakuthandi. I can hug you ungakuthandi. I can hit you with the elbow ungakuthandi and claim that I've reconciled with you because I want to do what? To tick a box that I've forgave. Think about a couple of people that you haven't forgave, the one that you hate so much, or lo wakuzwisa ubuhlungu too much. I'm not saying go back and be what you were with that person. That's not what Christ is saying. But uthi lukula. What is forgiveness? Maybe let's start from there before Nozi uye ku Matthew chapter number 6 verse 12. Let's start with forgiveness. Uforgive igama lesiGreek. So lokhu akunankinga, lokho ngeke ushintshe inhliziyo. It's for you to understand. Umusu forgive igama lesiGreek elibizwa ngokuthi then aphiemi, which meaning to let go. Let's say let go. Sewuyangena la lapha aphiemi, whether you cram it or not. It's Greek les. Let go, Let go. Dismiss, Dismiss. Suffer to depart, Suffer to depart. To discharge or to send forth. Or to send. Uyabona ukuthi akekho ukhiphu la. Let's say it again: to let go. To let go. To let go kwenzani? Ukudedela ngithi. To dismiss ukwenzani? Ukudedela ngithi. Suffer to depart ukwenzani? Ukudedela ngithi. To discharge ukwenzani? Ukudedela. Bayazi laba abasebenzayo emsebenzini. Mase wone kakhulu uthini uchairperson? You are discharged with immediate effect angithi. You are dismissed with immediate. This means awusafuneki la. So nathi kuthiwa senze njalo lento lesingaxoleli ngaphakathi, we are to discharge or set forth. But there is no keep angithi, there is no keep, akukho la siyigcine khona. So Matthew chapter number 6 verse 12. NgokukaMatewu 6 verse 12. Yes. Usithethelele amacala ethu. Yithi laba esithandaza ngithi. Ayithi niyazi injumayelo yasentabeni. Umphathi ukhulumile ngoMatthew chapter number 5 wathi bonesixuku kwenzani? Wenyukela entabeni. That's an immediate context ka chapter 6 lesokufundayo. Wathi bona ini izixuku wenyukela entabeni esehlezi phansi kwenzakalani? His disciples came to him. So wayekhuluma, his disciples were also involved. Ubaba uke wayithatha ekuseni. They were also involved. So uthini kubona? So disciples abafundi bakhe. These are the people that are living according to his teachers. The one that we call apostles today, according to the Bible, the special messengers, are those that came. No one became an apostle engazange azabe a disciple except ubani Paul, because Paul had a different assignment. But these ones that were working with him and that he called, uthola abanye bayadoba. Uthola abanye bayadoba emfuleni, abolento aboPeter noAndrew. Then uthi, "Follow me, I will make you fishers of men." Uthola ulento these sons of Zebedee, uNathaniel nomfowabo, uthini kubo? "Follow me, I will make you fishers of men." And the story goes, uthola abanye endleleni, uhlangana nelento ne bathini lento lena, uhlangana nabathelisi, tax collectors, udla nabo etafuleni. Then abafarisi bayamquestion ukuthi kahle kahle lo muntu uvela kuNkulunkulu lohlala nezoni. That's where he discovered a man that we call Matthew today, that wrote ilento ivangeli ngokukaMateyu. So he got others until waze waba nabo. Then he selected 70 from that group that he had, and that 70 wayithumela ukuthi iyokhipha amadimoni, ixoshe imoya emibi. And yabuya lo 70 leyo seyikhukhumele njengathi, seyicabanga ukuthi seyinzima kakhulu, then telling ukuthi imoya iyabathobela. Then he said, "Ngibona uSathane enzani? Ehle ezulwini njengonyazi." Uthi, "Khathalelani ukuthi amagama enu enzeni? Abhaliwe na encwadini yokuphila?" So he's simple saying, ifocus yenu, let it not be on what you can do, let it be on what I said do, because thina we focus more on what we can do, because what we can do sometimes can fit our stomach. What we can do can make people to kungenza abantu ukuthi basiglorify. That is why it's all about us, everything that we do. So that's a reason we don't forgive. Uzothini uNozuku uma ngixolela uMashale? Because mina ngimkhulu kabi, ngumfundisi mina, ngimanager mina emsebenzini, ngimkhulu kabi, ngazi namavesi, ngingamxolela kanjani lo? Kuzobe ngazuthi sengehlile. Kanti kuney'khathi la khona uJesu afuna ukukudonsela phansi, uzokwenza inhliziyo kaFaro ibe nzima, uFaro angaxolisi, because he want to see the real you. How do you apply the scriptures when things are not going according to your expectations? Then you move with the flow. Lena kutswareli, lena kutswareli. Matthew chapter number 6 verse 12: "And forgive us our sins, trespasses or debt." Usixolele ini? Amacala ethu. Phinda futhi, Nozuko. Usithethelele amacala ethu. Khoma. Njengalokhu Usithethelela kanjani? Ngicela ukunizwa manje. Usithethelela kanjani? Njengalokhu. Njengalokhu. Shuthi Nkosi, ngithethelele amacala am, but ekuthetheleni kwakho I am the standard of my forgiveness. Ngithethelele Nkosi, but mina ngiyistandard sokuthi wena ungithethelele kanjani. Angithi niyangizwa, bazalwane? Thi amen. Yimi istandard sokuthi wena ungithethelele kanjani. Khona ngiyacela ukuthi ungithethelele, but ekungithetheleleni kwakho I am the standard of my forgiveness. This means mangithethelela kayi-1, nawe Nkosi ngithethelela kayingaki? Kayi-1. Mangithethelela kayi-2, le wena Modimo nketseng o ntshwarele kayi-2. Mangithethelela kayi-3, nawe Nkosi wenzeni? Ungithethelele kayi-3. Uma kushoda 50 years old yentethelelo, then nami ngithethelele 3, yenzani? Igodle. Angithi phinda futhi u12. Usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Uzwa abazalwane masithandaza, "Uyinkosi yakho konke, uyingadlangadla, ingonyama yomndeni kaJuda." Sijamba nomthandazo simple because lo was armor. This one include us. Before siyobona ingonyama kamndeni, before sithi unwele zimhlophe, before sithi ubuso bakhe buyakhazimula, ubalekelwa ngamazulu, before sesibona igolide enyaweni zakhe, ake siqale la. Usithethelele ini? Amacala ethu. Wena unyawo zimhlophe, wena unyawo zegolide, ngithi njengalokhu nathi sibathethelele. Then inyawo zakhe zizobe zegolide ke mesisenzeni? Sesithethelele. Ake sithandaze right. Let us not run away from irresponsibility. Uthi uJohane atholakalanga, wavula incwadi, wabheka ezulwini, kwabheka phansi emhlabeni, kwavela i-elder yambiza. Ngathi ake siqale la uzothandaza i-enda sizayibona. Ake senzeni ungithethe sithethelele ini amacala wethu njengoba nathi sibathethele, because nemthandazo wethu uyayizwa mani ukuthi imithandazo egcwele inkukhumalo kakhulu, igcwele amavesi, but ayinantethelelo phakathi, ayina principle ukuthi kuthiwa sithandaze kanjani. Uthi uJesu mayebatshela entabeni ukuthi ningenzi imithandazo emide njengalabo abayenzayo. Ukhuluma ngani? NgabaFarisi, because beyiba mide imithandazo yabo, but bathwesa abantu ijoke elibahlulayo. Uthi nina nosivalela endlini nithini? Usithethelele amacala wethu njengalokhu sibathethelela abanamacala kithi. Uthi because uNkulunkulu unjani? Ubona izinto before uzisho. Uyabona uma umbiza ngengadlangadla, umbiza bathini ngelento ngithanda khona la ilento le side lasempumalanga kwaNdebele, bathini? Bamiza bathi ikutani, ikakaramba. Before umbiza ngekakaramba wena, uma uthi ikakaramba, inhliziyo yakhe ingathethelela uthi buka lo isizukulwane esingivumayo ngendebe zomlomo, but inhliziyo yaso ikude nami. Akathethelele, but utshela abantu ukuthi ngiyikutane, ngingadlangadla. So we need to set our priorities. Let us not run from our responsibilities. As born again Christian, we are ought to forgive. Phinda, Nozuko, 12. Usithethelele amacala ethu nathi sibathethelela abanecala kithi. Njengalokhu, asishoni bazalwane. Njengalokhu. Asiqaleni phansi. Usithethelele Usithethelele amacala ethu amacala ethu njengalokhu njengalokhu nathi nathi sibathethelele sibathethelele abanamacala kithi. abanecala. Awuyibambe lapho, ithwale wona mo wena myeni. Uthe akuthethe sithethelele ngithi amacala wethu njengoba nathi. Asiqale sicabangeke manje, asireverse. Umxolele loya, loyana umxolele, loyana umxolele. So uthe akuxolele kanjani? Njengoba nawe ubathethelela kanjani abanamacala. Qhubeka mntanami, 13. Ungasingenisi ekulingweni. Yabona, we are very comfortable lokho, because ukulingwa siyakubona ukuthi noma kumele sithethelele sithi ngiyalingwa, ngisehlane njengoJesu. Ungasingenisi kuphi? Ekulingweni, but wenzeni? Kodwa usikhulule kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade, amen. Ayiphelanga ke indaba, because waqhubeka uJesu kufona, waqhubeka uJesu meqeda ukuthandaza le batshela ngomthandazo. Qhubeka mntanami. Verse 14. Yes, 14. Ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo Ngokuba manenzani? Nithethelela abantu. Asishoni sonke, kuba manenzani? Nithethelela abantu Yini? iziphambeko zabo, Qhubeka mntanami. Noyihlo wasezulwini uyakunithethelela nani. Oh, kushuthi ubaba wethu usezulwini usithethelela masenzani? Sithethelela. Masithethelela abantu ini? Iphambeko zabo. Oh, kahle kahle le ndaba akusikho ukuthi mina ngonile noma ngonanga. Akasho ukuthi uma nithethelela abanone kancane ngithi. He is not saying if you forgive those who have wronged you less. But uthi uma nithethelela abantu abanonile, nobaba osezulwini uzokwenzani? Angagcini lapho uJesu ku15. Kepha Uhambe kancane mntanami. uma ningathetheleli Uma singenzini, sishoni sonke? Uma ningathetheleli. Masingenzini? Ningathetheleli. Before aqhubeke uNozuko, let's go back futhi to our mind. Sibele engqondweni zethu. Nangiloya. Nangiloya. Nangiloya singamthethelelanga. Phinda, Nozuko, 15. Uma senzani? Uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, Kwenzakalani? noyihlo akayi kunithethelela iziphambeko zenu. Phinda, Nozuko. Kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noyihlo akayi kunithethelela iziphambeko zenu. So injani le ndaba? It's reciprocal angithi. Inje. Ake niyayibona bazalwane. Uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo sezulwini yokwenzani? And we must remember that uJesu here is dealing with the hypocrisy. On Matthew chapter number 6. Meqala ukhuluma ngokuthi mawunikela isandla sakho saka. Right, singatsheli esaka left, angithi? Then aqhubeke and denounce all the hypocrisy, and denounce all the hypocrisy. Thina ke ku Matthew chapter 6 sithanda ivesi eli-1. Sithanda mangaki, bazalwane? I think niyalazi. Liphi? Iliphi, Nozuko? 6 verse 33, angithi? Sithi funani, sithi sini? Seek first the kingdom of God and all its righteousness. 6 akaqalanga lapho, kunala kakhuluma khona ngani? Ngentethelelo. So uJesu here is saying to them, which is applying to us because it's very relevant to us, because here he was talking to his. Jesus is indicating that as we are forgiven, we are ought to forgive. We are ought to do what, bazalwane? Kumele sithethelele, kumele senzeni? In other words, Jesus is not saying if we do not for in other words, Jesus is saying if we do not forgive, the Father will not forgive our sins. So it's up to us. Masingathetheleli, ubaba ngeke enzeni? So asicaciseni lento ke le, because oyi-one kunomuntu oshiselwa yichathulo manje, uyavutha bhe, uyavutha bhe. Mfundisi, ngiyamuzwa but angimuzwa kahle. Akusumfundisi okhulumayo. Ake bazalwane, sisindisiwe. Masisindisiwe thina, we are guided by the word. uJesu lana akakhulumi nge-reconciliation. Akakhulumi ngani? Ake sicacise lezi ndaba ezimbili, because i-reconciliation ukubuyisana, uJesu ukhuluma ngokuthethelela. uJesu akasho umphathi ukuthi mawuthethelela then hamba kuyoba ubungani nalabantu bathi. uJesu is saying makungabi nokungathetheleli enhliziyweni yakho, because before inzondo iba khona, iqalwa yini? Ukungathethelela, ngithi? So it is cacise lokhu ke so that we'll balance before we move to the next scripture. Kunesizathu esenza ukuthi abantu bangathetheleli or sonke la singathetheleli. It's because we misconstrue forgiveness with reconciliation. Let's say forgiveness. Let's say reconciliation. I-reconciliation goes beyond the forgiveness. I-reconciliation iyadlula ukuxolela. I-reconciliation ilenziwa uNkulunkulu nathi ngoJesu, angithi? uNkulunkulu une covenant nomuntu makuqala, uthi senza umuntu ngomfanekiso wakhe wethu ukuze asikhonze. Then uNkulunkulu wamdala umuntu wesilisa nowesifazane ngomfanekiso kabani? Wakhe. Then wayesebabusisa. Then after, kwichapter elandelayo kuGenesis, uNkulunkulu wenzani? Ubumba umuntu, angithi? Maybe umuntu umyisa engadini e-Eden, which was the east side of the garden, angithi? Then uNkulunkulu is putting all the plant there. Then he is putting a responsibility of a person that he already declared that lo muntu unjani? Ungumfanekiso wakhe. Then umsebenzi walo muntu ukuthi enzeni? Amkhonze. And there is no verse elithi uNkulunkulu wayesethatha amathuluzi, iharafu, wamnikeza umuntu, but ivesi lithi umuntu kwamsebenzi wakhe was to till the garden, but a person did not need ini? Iharafu nesiphetho, because when God planted the garden, he needed the word, angithi? Everything eyenzeka ngani? Ngezwi. So umuntu was going to speak, izinto zenzeka. Then kulowo ngadini leyo, umuntu mesiseka nowesifazane, kungena inyoka, kungena uSathane in a form of inyoka. USathane mengena is deceiving the covenant yomuntu neNkulunkulu based on something that is within the scripture. Uthi mabadle because uNkulunkulu usaba ukuthi bazoba njani? Bazofana naye. So uma beyibheka abantu, babona ukufana noNkulunkulu in a fleshly realm, but uNkulunkulu already bafanise naye in a spiritual realm, that they are going to be driven by the word. So umuntu was tempted and started to subject or to succumb to i-pressure yenyoka, and the glory of God departed from a person. Then umuntu was removed from the garden, walahlelwa ngaphandle, kwaze kwabekwa ama-cherubim nama-seraphim ukuthi around egarden so that kube nenkemba, umuntu bethi uyangena ahlabeke. Then isivumelwano nomuntu noNkulunkulu saqala saba neproblem. Then God started to rebuild the relationship yakhe noNkulunkulu. Like I said last week, that i-relationship yomuntu noNkulunkulu, uJesu, the Bible have been. trying to expose uJesu, but they couldn't see him because umuntu is so attached to izinto ezibonakalayo. That is why namhlanje nifuna sithandazele amanzi so that nizomkhona uNkulunkulu, nifuna sithandazele amafutha. God does not need any substance, but God created the things through his word. UNkulunkulu akacreatanga ngesipeto, uNkulunkulu akacreatanga ngamanzi, uNkulunkulu akacreatanga ngani, ngamafutha, uNkulunkulu akacreatanga nga anything. So he spoke the word. When he spoke the word, akhuluma ngomuntu, it was a word. There was nothing else that says umuntu uzoba umfanekiso wami mayenze this and that and that. He said, "Let us create a human being in our own image." So i-relationship yamosheka. Then Jesus reconciled us noNkulunkulu. So there is forgiveness, there is reconciliation. Reconciliation goes beyond forgiveness. Reconciliation requires both parties to work together on restoring the broken relationship. Just imagine umama ngubani methi uyangilahla, mina ngithi I've reconciled with her, but ulapha kude, akekho kimi. So do you understand? I can say ngenzeni, ngimxolele, but I cannot say ngireconcile because ukude lapha. So thina we think uJesu meant forgive with reconcile. He is not saying reconcile because a person might not want to be with you. So why am I emphasizing that? Ngifuna ukususa leli qhinga leli esinalo lokuthi but liyena ambuwisi. Bua lintswi. That word can change it. That sawubona Sean, athulu Sean, imshaye ngaphakathi. Kusasa unjani Sean, athulu Sean, imshaye ngaphakathi. One day o tlo utlwa Sean a bua puo e nngwe. Ha re ho teng Modimo le hodimong. Ke mmone ka ntatong. Ke mo sitetse ho hang. But ntato azange antshintshele. Athi ngiyababona abafundisi bashumayela kahle. A re malaile ntato ke batla Modimo wa hae. Just for greeting fela and forgiveness. So do you understand that in other things you don't need a lot of scriptures? You just need to apply the word. Because asifundi iBhayibheli ukuthi siyogadla abantu nokuthi sifunde iBhayibheli ukuthi siyocompete ngama script. It's so that we will build ourselves, like the book of Jude saying in the book of Jude verse 20, 1 verse 20, it's only one chapter, verse 20, athi, "But you, brethren, build yourself up in your most holy faith." So thina masivizwi, we are building ourselves up in our most holy faith so that we will understand the doctrine. Because once our doctrine is wrong, that's where we are going. La sizoqala khona sibe ne-problem because ne-doctrine yethu i-wrong. Ile doctrine lethi Modimo thuso ithusa. Uforgive ba ba kopa ntshwarelo. Kanti uJesu uthi, okay, because yeah, leso scripture. Reconciliation will not be possible if the other party is not willing to participate. Angithi bazalwane? Amen. But wena you need to forgive even if a person is not reconciling with you. Kunomuntu othola ukuthi ukwenze kabi in a way that you can't be in the same group with them. But that does not stop you to forgive that person. Who is carrying so much? Ubani othwele umthwalo omkhulu mengaxoleli? Because imood yakhe ingaba right. But uma ubona ubaba umphathanyana uvela uzwe kuvuka leyanzondo lelapho usuyigxivise ngonyawo ubhonsi. Ikhuphuka ikhuphula ushukela size sik-admit sikise ebhara noma enkanyezi. Kanti inkinga nje if uxolele lo mzalwane wathi kulungile Nkosi, for your sake Amen. Ngisize and forgive that person. Uzwa yazi sinokuzwa abazalwane that my name has been tarnished falsely, but you will never see me going ngiyonokha emzini womuntu and saying undlwayela hambe ke utlwile ba re wena ne o le Orange Farm Extension 1 o bua ka nna o re moruti wa lona o etsa 2 3 or ne o le 3 o re moruti wa lona. Bazalwane, zizwe lezo zinto and ask yourself, lithini izwi? Izwi lithi xolela, forgive. Don't entertain the things. Yabona, something that you feed your mind with Amen. You become that thing. Ma ufitha ingqondo yakho ngokuthi uma wangikhuluma kabi, umashala ungikhulume kabi, ushoni wangikhuluma kabi, umamata ungikhulume kabi, then your mind is going to be fed with that. Ma uzwa kuthiwa bakukhulume kabi, just gijimela kuMatthew chapter 6. Athi uma nikhuleka nothi bese udlula uye ku-12, athi usithethelele amacala wethu dikgapa dithewuwa, athi njengalokhu nathi sibathethelele abanamacala kithi. Awucabanga ubona umzalwane se ngale, ngiyamimagine umzex sewumbulisa, abanye baqumba laphakathi, abe yifindu umuntu, yibhola ongazi ukuthi ungalichaza ukuthini, abe mixed up, aqumba umuntu ngaphakathi. But makuthandaza uyathandaza, makucela ama blessings uyawacela, because vele abaningi mabesindiswa batshelwe ngama blessings, not ngama principles evangeli. Amen. Abanye bamukelanga uKristu. That is why we need to study discipleship from the scratch. Bamukela uFather Christmas olenga imoto, olenga zonke izinto, bazoqothula, azoqothula. This is why bagcwala itrad, bagcwala yonke into. Umuntu athi uyofuna into zakhe. Awumagine nje uJesu athi sodibana eGalile, nizolanda into zenu. Uyayizwa lento ukuthi ayihlelekanga nje. I'm sorry to say, ayihlelekanga. Izolanda into zenu, tolanda pholo ya hao, tolanda hlonolofatso ya hao. Pholo ya hao ikae? If you can build yourself up in your most holy faith and understand the doctrine ya Kristu and understand that u kena ka Kristu, awukeni ka motho, o tlo tla o tlo lata pholo ya hao mo stadiumeng sa ka. Ha qeta ku nkele tjhelete kaofela, ke itsamaele. O tsamaye ntse o kula, because pelo ya hao, you don't forgive, mara o batla pholo. You don't forgive, but you want the blessing. You don't forgive, but you want the cars. Let us begin with the principles. O tla ithola koloi ya hao ha Modimo a batla o thole koloi. Sikanga isikoloto si-unnecessary, ungathathi isikoloto esi-unnecessary. Peter ne a driver Mercedes Benz man, taba ne a tsamaya ka donki ya maemo, donki maybe e tshweu, because those things were not relevant. People who were preaching about Christ, most of them, they were arrested and killed for the gospel. Thina, we compromise. We want to twist scriptures and manipulate to suit our friends, to suit us, so that our stomachs will be fed. That is why we are afraid to go to the root and say, "Forgive." Because if you don't forgive, wabapala. Wabapala if you don't forgive. Le Satanist ba di thola dikoloi. Don't tell us. I've got cars, man. Because sengenzela nalozothi umfundisi ushumayela inhlupheko. I don't have a car, I've got cars. Things that can stand in my yard, things that can turn ziphenduke, things that I can be crippled and not be able to drive it. Things that you can be blind ingakusebenzeli. Those things are temporary. There is something of a higher standard that Christ died for. Let us not reduce the gospel to something. Don't be confused by those abari urela evangeli ya tlala. Evangeli awuna, evangeli ya tlala, awuna evangeli ya hlonolofatso, go na le evangeli ya Christ. The thing is, we want to run away from the responsibilities. That is why we want to spice it up. Because when we spice it up, it's easy for people to be attracted. Because kereke ya kajeno ha e bale lentswe. Hallelujah. Yes. We are twisted. Sihlulwa izinto ezisimple. Cabanga ubaba omdala suka eza kimi eFanele phakathi, uzofuna imoto. Udlula amagaraji amangaki mawuzofuna imoto? Akunagaraji le moto, ezami lezi engizisebenzele kanzima. uNkulunkulu angiphe zona. Motho a tla re tlo batla mosebetsi haka. Ha ke na femo nna. Let's do what is right and let's apply the doctrine correct. Ezinye zezinto esiza nazo la phambili sizozibonga. uNkulunkulu ungiphe imoto. You know deep down that you can't afford it. uNkulunkulu mina ungibusisile ngemoto, you know deep down ukuthi abanye they slept nama-blesser to get lezo moto lezo. Sekitshile. uNkulunkulu ungiphe imoto, you know very well that untshontshile and wenza amaplani waze. That is why abazalwane betholakala phakathi. Umzalwane maye kwi-auditing atholakala ukuthi uphasise amakhampani wrong because kufunakala imali so that umuntu azoza phambili. That is why I've shut the false testimonies. That is why you don't see people, because let's build ourselves and testify about Christ. Let's go. If unalibhaki yetsa sika mosadi wa Mosamaria, go back to your community, ethi yinhlanga, izani nizombona ungitshele konke. Don't come with something ezokhukhumeza wena ubonakala. Ngembona nje ngiphile ekolweni nalivele emhlana. So are you saying lo ngenayo ikolweni evile emhlana kana uNkulunkulu uthandaza kabi? It's a wrong gospel. We've got people that love God so much that God is using mightily. They do not have cars. That is why I will never, even a single day, undermine any person, because everything that we have can be taken at any time. That is why we need to fix our eyes in Christ as the author and the finisher of our lives. That is why we need to die to self. That is why we are not supposed to be controlled by those things. So we don't forgive because kuphila thina ngaphakathi kwethu. Forgiveness is a command. Colossians chapter 3. Bazalwane bathanda u3 verse 3. Manavuswa kanye noKristu nakano kwaphezulu kuno13 kuColossians chapter 3. Lapho ehlezi khona ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Resibhekeni no13 before siyohlala ngakwesokunene. Cause uhleli ngakwesokunene sakaNkulunkulu uxolele. Xolele thina, waxolela ade bemthuka, waxolela everyone. Colossians chapter 3 verse 13. KwabaseKolose 3 verse 13. Yes. Nibekezelelana. Nenzani? Nibekezelelana. Nenzeni? Njengoba nikhubeka kangaka nize nihlale nasemakhaya. It shows that you haven't died to self. Njengoba sikhubeka kangaka sihlale nasemakhaya. Nasayi kerekeng. Because inkinga, we haven't died to self. Siye kerekeng kunomuntu phambi kwethu masiye kerekeng. Lento siphile kerekeng kuphela. But if Christ was living in us and us living in him, muntu or no muntu osikhubayo, we were going to live because we know lento esiyithathile. Today you are at church, today you are outside church, kusasa ukulela sonto, kusasa ukulela. Mawuhlaliswa phansi babetha. Awukhulumi next ngokuthi uJesu ke wehla wafika wakuthuka noma wakushintshela kodwa kasese uJesu, because your heart is not in him. Nenzeni? Nibekezelelane. Yes. Nithethelelane. Senzeni? Nithethelelane. Sithethelelane, asikhulumeni ngathi. Ngiyazi ukuthi nina you are good with hermeneutics and exegesis. Niyazi ukuthi uyakhuluma namaKolose, but ake siyenze ibe relevant because nathi we suffer from this disease. Senzeni? Yes, qhubeka suku. Uma umuntu enensolo komunye, njengokuba nenkosi yanithethelela. Njengokuba nani? Nenkosi. Yanithethelela. Yes. Yenzani njalo nani. Yenzani njalo nani. Ephesians chapter 4 verse 26. Ephesians chapter 4 verse 26 and 27. Kwabase-Efese chapter 4 verse 26. Yes. Thukuthelani Yenzanini? Thukuthelani ningoni. In your anger do not sin. Thukuthelani ningoni. Singezwa baba uMathu usuthi nabangitsiba ngita Pepsi nna. O tsebe gore morao wa Bibele e go na le monna ngwaneso. Bo mama sizizwe sesithuku nomzalwane sethukana nenhlamba sewume edradini nawe sewuvele kangaka. Sewuvele kangaka ngithi niyazi leya mpahla ngithi. Abangiboni. Angithi niyayazi leya mpahla leya. Nisitshele izandla. So noma sesithukuthele kanjani thina, we are ought not to utter the things that are against the will of God. Amen. The best thing you can do is to go back and pray and ask the Holy Spirit to guide you. Because once you respond, so kuze sewunenhlamba nawe. So kuze sewukhuluma lapha uthi, I curse you in the name of Jesus. Because the way siba confusing ngakhona uzukhezela ngegama likaJesu, uJesu abayala ngemthini wabe siqalekiso ukuze singaphili andiqalekiso. But wena sewuyaqala. Sewuyathukana, sewuyathukana singakubona labathi sisijoyise lento e-Everton. Sewuyabakhesa. Sewuyabakhesa kuba biza ngabayetsadibi but nawe ugcule kangaka isono leso senzayo ungene kangaka esibini ubabiza abayetsadibi. Umehluko phakathi kwenu ukuthi one is a hypocrite that goes to church and one is a very sober and faithful heathen oclear ukuthi mina ngumhedeni. Qhubeka mntanami. Thukuthelani ningoni. Ilanga malingashoni nisathukuthele. Bambani lapho ke ilanga malenze lingashoni sathukuthela. How many years? Mingaki iminyaka ungamxoleli lo muntu loyo? Ilanga lingashoni sisathukuthela. Mingaki iminyaka thina namalanga? Mawuvuka kusasa udibana naye yiyo leyo ndaba leyo. Usuka kahle izathu zakho zi straight endlini. Nomlomo wakho kwi position e right. Kwavela umuntu angamfuni sewuyoqhubula izathu zibe ngakho uzophushele phambili. Awume for many years uyogcina uhlala unjalo unomphela. So lingashoni ilanga singenzangani sithukuthele. Wema light of the world and no sawoti bomhlaba. Thiwa itswayi malingekho ukudla kuba njani? Kuba dumu. But elethu itswayi thina lifana ne-aripirima. Mawulithela umashaya bhuqe. Lize lihlebe libe lizonda ngakhona. Suke kuloya mzalwane hayi kuloya, suke kuloya kuloya. Size sihlebe nabantu abasafika basebasha enkonzweni. Basazifikela Nkosi yami. Basathi Morena ntatayise. Ah vele ingudi yebandla. Vele ingudi yebandla izomtshela ukuthi lapha ya ube careful lapha. Uqhaphele leyo mama naloya naloya. Umbulela athi kuyafana nala ngibuya khona Mose. Ezweni thina masitsha ubhiya. Bekungabhethwa ngiqhaphele loyana. Bewudlula udlula udlula asho njalo umuntu udlula. But esontweni thina sibaqhaphele baqhaphele baqhaphele. So do you understand the difference? So thukuthelani ningoni lingashoni ilanga lisathukuthela. Qhubeka mntanami. Verse 27. Yes. Ningamniki uSathane indawo. Shuthi mawu thukuthela wona lishona ilanga usathukuthele wenzani kufanele nizishole le. Phindani futhi. So cabanga leminyaka uSathane umnike yona indawo. Cabanga leminyaka uSathane umnike yona indawo ungathetheleli loya muntu naloya naloya naloya. Move to Ephesians chapter 30. 4, sorry, Ephesians chapter 4 verse 30. 30, 31 and 32. Verse 30. Yes. Ningamdabukisi umoya oyingcwele kaNkulunkulu. Ningenzini? Ningamdabukisi. Singamdabukisi umoya oyingcwele kaNkulunkulu. Yes. Enabekwa uphawu ngaye ukuze kube lusuku lokuhlengwa. 31. Konke okubabayo Bitterness. nentukuthelo Konke okubabayo nentukuthelo. Yes. nolaka nomsindo Yeah. nokuhlambalaza Yeah. makususwe kini. Ulaka kuze kuze kuthiwa umzalwane alufakwa lubuya nodaka. Khulunywa nge-salt of the world. Khulunywa nge-light of the world. Kuthiwa alufakwa kuleya light. Abantu bazoza kanjani ukuzofuna ukukhanya la lingafakwa khona lubuya nodaka? Beza banodaka labo kuwe kuthiwa lufakwa kubuya nodaka. So umpostoli uPaul la mebhalela abase-Efesu, do not grieve the Holy Spirit of God with whom you were sealed for the day of redemption. 31, get rid of all bitterness. Get rid of all what? Bitterness. Ukubaba, bitterness. Rage and anger. Nentukuthelo. Brawling. Nolaka ya brawling and slander along with every form of malice, namanga nokuhleba namanga, because ngendlela esizonda ngayo size sihlebe. So because you just want to damage that person because awumfuni. Ayi futhi abazalwane madoda, umzalwane ungamtshela manje uthi kunelento, kune night prayer e-3 20, ngenza i-3 20 because ayikho, kune night prayer 3 20 or kune home cell. Ngizobuza umzalwane athi ke kgathetse kapa maqakala kabuhlungu kapa mala kabuhlungu, mara akakatholi opportunity yokuyomosha e-3 20. I-5 minutes incaningi, uzobe selapha egijima, angene necapha gulukudu, amosha mosha mosha mosha. And one thing that I always say, when you deal with the devil, the devil does not come wearing horns. Akavela ilento loyibona kumapopayi, vela afake isudu nerobe elihle ne-hairstyle enhle ne-makeup enhle, athi glory to God, athi hallelujah, athi hosanna to the highest, bese qala athi asithandazise umashali. Wathi waqala uthandazisana umashali, azi ke kuthi kahle kahle uthi nginike ithuba ngikuhlebele ngomashali, because uma userious uthandaza umashali, yini kunetempeli lokuthandaza e-320 ukuthi ahluleke ukuyenza kwakhe nendoda yakhe noma nonkosikazi wakhe or yedwa nje athandaze. Wathi uthi asithandazisa umashali, uyazi ukuthi kumoshakele mphazo, azi ukuthi kumoshakele lapho, uthi asimgibele umashali. Qhubeka mntanami, verse 31, verse 31. Konke okubabayo nentukuthelo nolaka nomsindo nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi. 32, umuntu umuzwa athi mina ndaba ngibeka injalo ke kuwo pha, asho umuntu akahlambalazi unomhlolo, athi ukhuluma ipuo pha, because we are good at manipulating our wrongs. 32. Maniphathane ngobumnene. Masiphathane ngani? Ngobumnene. Nihawukelane. Nithethelelane. Sithethelelane. Kanti why sithethelelane? uPaul uyiphinda ngazo kwesingaki lelo? Why kuzomele sithethelelane? Qhubeka mntanami. Njengalokho noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Nithethelelane njengalokho, sithethe njengalokho noNkulunkulu asithethelela ngoKristu. Proverbs chapter 25 verse 21. Yabona ke le, umuntu umzalwane uthi ngikampa katlola kereke ya hayi, ayiphuca uJesu ayiphe mina, kanti ivesi elisho njalo la ku Proverbs 25, ari ngikampa kayitlola kereke ya hayi, asusa uJesu athi yami ikereke, kodwa sekafuna ukuthola ithuba lokuyeka. Proverbs 25 verse 21. Izaga 25 verse 21. Yes. Uma okuzondayo elambile. Uma ukuzondayo enjani? Elambile. Lalelani ke bazalwane, uSolomon akasho ukuthi uma omzondayo noma ongazi ukuthi uyakuzonda, uthi uma onjani okuzondayo la alambile. Thina esibazonda uma belambile, tshotsho Modimo wa muotla jwale. Angithi bazalwane, Modimo wa muotla jwale, awusasukuluki. Sikhotha uDeuteronomy, awusasukuluki, awusapaka usasukuluki, o tsebe gore o sitetse Jehova, sebe sa hao se tla o tshwara, yambona semtshwere. But i-Proverbs ithi if your enemy is hungry, do what? Mnike ukudla. Mnike ukudla. Mnikeni bazalwane. Ukudla. Mnikeni. Ukudla. Onjani? Okuzondayo. Ume njani? Elambile. Yenzani? Mnike ukudla. Enzeni? Adle. Qhubeka mntanami. Uma omile, muphe amanzi aphuze. Ungamtsheli ukuthi kanti ibile mo driziki dipompo dingata mo. Why sayithing? Mnika amanzi enzeni? Aphuze. 22. Verse 22. Yes. Ngokuba uyakuba, oh, sorry. Ngokuba uyakubuthela amalahle umlilo ekhanda lakhe. So awubuthela amalahle umlilo ekhanda lakhe ngokuthi umbind, umcaste, uzufast, umuntu ezofast, ufasteleni. Sekikhathetse nna. Sekikhathetse nna. Modimo. A mo etse se se tshwanetseng. Vele ambusise uNkulunkulu ke se se tshwanetseng akere. Kuthi ifa. Qhubeka mntanami 22. Ngokuba uyakubuthela amalahle omlilo ekhanda lakhe. Yes. Bese kuthi uJehova akuvuze. Ithi sivale kanje consequences of disobeying the command to forgive. Nayi ke imiphumela esibhekana nayo masingaxoleli. Matthew chapter number 18 verse 23. Angithi siyazi u18 bazalwane because of time we'll start from 83. Niyazi la khona uJesu putting a structure ukuthi uma umfwenu ona yenzani mukhuza ngithi. Then mayiqhubeka yenze njani biza elinye ilungu lebandla ngithi. Bese nenzani nikhuluma naye. Mehlule dlebeleke ukuthi yenzani manje muletheni kulena mehluleka nakubofakazi muletheni phakathi ebandleni lonke then mehlule ibandla lonke ukuthi seningenzani seningamdedela ke but niyayazi leyo so uJesu mekhuluma ngalezo zinto lezo then uPeter kunombuzo akazowubuza but ngifuna sileni sifundeni u23 funda u23 nozo 1823. Mateyu 18:23. Mateyu 18 verse 23. Ngalokho umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi. Ini? Umbuso wezulu. Unjani? Ufaniswa nomuntu oyinkosi. Ya. Le ndaba le bese kusuke inkinga kumpostoli omkhulu wabuza umbuzo uPeter the rock lapha ku-16 upon this rock I shall build my church the one who stood up ngelanga lePentecost wathi kanti awungitshele weJesu angithi uthe kumele ngimxolele kayisikhombisa Jesu uthi che 70 times 7 yaqala inkathazo 70 times 7 is equal to kukumphathi kobenze maths 70 times 7 is equal to okay sabe sikhuluma i-answer because of time 23 angizwa ithi no it can't be 100 u70 useduze kabi ka-100 phela siyekeni leso nibe nikhawunta ngizanibuza masiqede 23. Ngalokho umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi. Umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi, yes. Obethanda ukubalisana nezinceku zakhe. Yini le uJesu akenze example yayo? Umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi who wanted to settle account with his servant. Umuntu ade ehlale efuna akade kuyisela okubi ngokubi njalo, iso ngeso, mawungikolota ayibuye, mawungishaya ngiyakushaya, mawungithuka ngiyakuthuka, ikhothe ikhothayo ingayikhothe iyayikhahlela. Bekilolo hlobo lomuntu. Yes, qhubeka mntanami. Bakhona nabazalwane abanjalo. Yazi ukuloya akusikho ukuthi uzosebenzisa umuthi kuphela. Le nto nje oyifisela omunye umuntu awuhlukile nomuntu oloyayo. Baba ngibaloya kalipilo. For you to wish something happen as a children or as a child of God, for you to wish for somebody to experience something that is so much painful, do unto others what you would love to be done to you. Okay, but angikho lapho. 24. Kwathi eseqala ukubala, kwalethwa kuye enye enecala lamathalente ayizinkulungwane eziyishumi. Yabona maningi kanjani lamathalente ayingakhi bazalwane? Ayizinkulungwane eziyishumi. 25. Kepha ingenalutho lokukhokha. Inkosi yayala ukuba kuthengiswe ngayo nangonkayo ngaphandle kwemvumo kwentando nangepermission yabo. Yes. Nangabantwana nangabantabayo. Bazalwane, just catch this. uJesu utheni meqala umbuso wezulu ufaniswa angithi bazalwane. Amen. So this is Jesus is painting a picture ngithi la. It's not like literally kwakukhona umuntu owafuna ukuthengisa ngomuntu oyengafuna ukumbhadala. So he's putting it closer to their understanding. That is why the immediate context is saying, therefore, the kingdom of heaven is like a king. He's not saying there was a king, he's saying it's like a king. So ngifuna si-understand this so that even when we explain le nto sisodwa, singathi sitshela abanye abantu abangaxolela ukuthi ya kwakunenkosi ezulwini. Qhubeka, ngiyadlala bazalwane, you can continue. Nangabantu abayo. Yes. Nangakho konke enakho. Kukhokhwe. Verse 26. Verse 26. Ngalokho inceku yawa phansi. Yenzani? Yawa phansi. Yawa phansi. Ukuwa phansi, it's a symbol yokuzihambula nokuxolisa, okay? Yakhuleka kuyo yathi, ake ungizekezelele. Ungibekezelele. Ungibekezelele, so. Yes. Ngiyakukukhokhela konke. Inkosi yaleyo nceku inesihe. Yayikhulula. Inkosi yayinani? Inesihe, yenzani? Yamkhulula. Yayithethelela icala. Yes. Kepha So ibambeni, uthethelelwa ngithi lo. Amen. Thethelelwa. This is a conclusion. Semthethelele ubekolota. Saphuma isigwebo ukuthi kuthengiswe yena nendlu yakhe nakho konke akanakho abhadala. Wenzani? Wawa ngobuso phansi akithi. Mewa ngobuso phansi wacela ukuthi athethelele, inkosi yamthethelela. Yangapostpone isikoloto. Yenzani? Yasikhansela. Qhubeka ke mntanami. Kepha kwathi isiphuma leyo nceku. Le njani ewe ngobuso phansi yathethelela. Yafumana enye yezinceku ezikanye nayo enecala kuyo. So nayo beyikolota nje, iyakolota. Beyikolota yona okuyinkulungwane. Yawa phansi ngobuso yathethelelwa. Mayiqeda ukuthethelelwa nayiphuma. Nayiphuma iyahamba. Come to show. Nangu Joyce uyangikolota. Ngiqeda kwenzani ukukhansela sami isikoloto, ngikhalela phela ngabhuquza. Sakhansela sami isikoloto. Come to show, nangu Joyce uyangikolota. Qhubeka noZulu. Kepha kwathi isiphuma leyo nceku. Yafumana enye yezinceku ezinanye yayo enecala layo lawoderiyo. Ayikhulu ngithi ikhulu 100. Yena ordinary bakhe bebeyinkulungwane 1000. Yena bamkolota 100. Yena ubekolota 1000. Ordinary bakwaxolela. Okay, qhubeka. Yayidaba. Yayiklinya. Yenzani? Yayibamba. Yayiklinya. Yaqala ngiqala phansi. Abayikhulu yayibamba. Yambamba, yes. Yayiklinya. Yamhlala ngobhongwane. Akabuzi yena ubuziwe laphana waze waphiwa nethuba lokuxolela. Yena mefika lapha uhlala emqaleni walomuntu umbamba ngqi. Ambamba uyamkhinya. Yes. Yathi khokha icala lakho. Sekaqede nokukhinywa yena akakhinywanga lapha yana ubiziwe wanikwa ithuba lokuthi aplead case yakhe wabhuquza phansi wangobuso. Meyithola abakolota yena mkhulu uhlala kubhongwane uyamkhinya. Akakhinywanga yena khanselwe ama-ordinary abayinkulungwane. Ngeyawo 100 nje yena umuntu sekancisha ukuphefumula. Qhubeka. Izinceku ezikanye nayo zathi ukubona okwenzekileyo. Yes. Zadabuka kakhulu. Zaya zabika enkosini yazo konke Yona lenkosi le emxolele. Lezi nceku mazibona ziyabona ukuthi lo u wrong. Uxolele 1000 ukhinya umuntu 400 zabuyela zayobika. Qhubeka. Zaya zabika enkosini yazo konke okwenzekileyo. Yes. Khona inkosi yayo yayibiza yathi kuyo, nceku embi. Imbiza ngenceke enjani? Ake sithi nceku embi. Nceku embi. Asiphinde sithi nceku embi. Nceku embi. Qhubeka mntanami. Lonke lelo cala ngikuthethelele lona. Ngokuba wangincenga. Ungayihawukelanga yini inceku? Ekanye nawe. Yes. Njengokuba nami ngikuhawukele na? Njengokuba nami ngikuhawukele, wena umhawukelanga, futhi uyinceke kanjani? Embi. Qhubeka. Inkosi yayo yathukuthela. Yayinikela kubaphathi betilongo ukuze ikhokhe lonke icala layo. Suthi ukungaxoleli kwakhe kuvuse icala ekade selikhansela. Kanjalo naye uBaba osezulwini uyakwenza kini uma ningathetheleli ngenhliziyo zenu ukuba kube yiloyo naloyo umfowabo. Simeni ngenyawo sonke. This is how, asishone, this is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother or sister from your heart. I surrender to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I surrender. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing. Bazalwane, mawukhona la ngaphakathi awuzange nje wena never wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wakho, and namhlanje u-understandile lo Jesu okukhulunywa ngaye. Ngiye ngihlale ngifuna ukucacisa ke bazalwane, because kunezimvu ezifuna ukuphoseka nge back door. Ezakhe ziyalazi izwi lakhe, naye uyazazi, uzibiza ngamagama wazo. So ezingena nge-back door zinjani? Nabelusi bazo ziyamasela nabaphangi. That is why sinabantu abagcina sebeyabafundisi and bekwi-leadership yebandla, because they did not take a responsibility to receive Christ as their Lord and Savior. Abazange baze bathathe responsibility yokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wabo, bese kuba ukuxolela kwezono, so that will disciple them. So namhlanje mawukhona ngaphakathi awukaze waphakamisa isandla walidwa ekwamukeleni uJesu njengenkosi nomsindisi, ngicela uzenzele ifavor, mntana sekhaya. Awumukeli lo mkhukhu lona. Ngicabanga ukuthi unendlela enhle kabi wena ukuthi ungazomukela umkhukhu. Awumukeli nebandla and awumukeli nami. Anginazulu mina, nami ngumzalwane njengawe nje, but ngicela ukwamukele uJesu njengenkosi nomsindisi wakho. Why? Omunye uzothi mina, but ngiyakholwa enhliziyweni. Kuyingozi ukuthi uyakholwa enhliziyweni and do not account, because when you account uyakwazi ukuthola uncedo. Uluthola kanjani uncedo? So that sizokusola, sikurebuke and also assist you. It gives you a responsibility to apply the word, but angeke ube isibane esikhanyiswe ngaphansi kwetafula but you want to bring light to other people. Kuzoba nezinto that you will do izwi likaNkulunkulu lingazivumeli, because umzalwane wena wasenhliziyweni noyisimungulu ongafuni ukukhuluma nongafuni ukwaziwa. So ngiyakunxusa, mntana sekhaya, ngiyawukupha, mawukhona and awukazi wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wakho. Angikhulumi ngomuntu okhulelwe enkonzweni, because izigebengu eziningi zikhulele enkonzweni. Zasindiselwa abazali bazo, zase zilandela abazali nje bona emva kwabazali. Angikhulumi ngomuntu adihamba isonto, angikhulumi ngegama lebandla. Just forget about the name of the church. I'm talking about Jesus Christ, okuwuyena owakufela esiphambanweni. Just phakamisa isandla sakho la ukhona so that I will pray with you. We are not trying to put you on the spot, but we are trying to bring you closer to the family. A church is an ecclesia. We are taken from something and be placed at something. So ingakho sibizwa ngokukhanya kwezwe. Then what I'm pleading with you today, just raise your hand so that I'll pray with you. Withholding nothing. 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 I surrender. I surrender. I surrender all to you. Everything I give. Everything Everything I give I give to you. to you. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding nothing. Withholding I give myself nothing. away. I give myself away. I give myself away. I give myself away. So So you you can use me. can use me. I give myself. Give myself away. I give myself away. I give myself away. So you So you can use me. can use me. Let us lift up our hands and begin to open our mouth and pray. Father, we worship you. You deserve all the honor and glory. Father, we thank you that you are God. Father, we thank you that you love us. Siyabonga uNkulunkulu onamandla. Izwi lakhe liyimbewu liwile kuleyo ndawo. Khulumile uNkulunkulu onamandla ngokuxolela. Father, siza mina uqobo and let this word start with me. Teach me how to forgive and teach me to pray a prayer that say, "Forgive me my trespasses as I forgive those who trespass against us." Father, forgive us our sins and help us, uNkulunkulu onamandla, to forgive everyone that have trespassed against us. Noma ngabe uNkulunkulu onamandla, the enemy is bringing every ideas that will hinder us to forgive, but let all of us go back to your word and ask ourselves, what does your word say? Siyabonga uNkulunkulu onamandla, sisazophuma phakathi kwale ndawo. Izwi lakho is not bound by the walls, izwi lakho is not bound by a man, but we live your word each and every second, each and every hour, each and every minute. We never stop living your word, and we never stop declaring your word, and we never stop learning from your word. Father, teach each and every one of us to be like a church of Berea, to be like the brethren of Berea, to search the scriptures, to understand and compare what we have taught versus to what the scriptures say. Father, remind each and every one of us to have this in our mind, that izwi lakho is the final authority. Your word is the final authority. Let us speak like David and declare that you have exalted your word above any other names. Noma amagama abantu engalethwa, even the utterances of people can be brought before us. But teach us, oh God, to always understand that it's only your word, and it was about your word, and it will always be your word. Father, we thank you. In Jesus' mighty name, let the church say amen. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sesifike ekupheleni kwenkonzo yethu. You can continue. God bless you. Nisishayele izandla.